Bonsoir zot tout. Koman i lé ? Lé bout. Lé bout. Bon, moin lé kontan. Moin lé kontan salié zot tout se soir. Alor, pou la ptit istoir, kan Olivette la solisit amoin pou dir amoin, néna in shart bilingwis ki lé propozé a la komine de Sainte-Marie, o konsèy minisipal Sainte-Marie. Moin la réponn tout de suit. La di amoin, sé Axel Gauvin ki port sa. É mi koné kisa i lé Axel Gauvin, kan i parl de kiltir, la kiltir rényonèz, la kiltir kréol, la lang kréol. Moin la réponn oui, tout de suit. É nou la prézant la shart o konsèy minisipal, é nou la fé validé par le konsèy minisipal. Donk se soir, moin lé éré. Moin lé éré akèy azot isi a Sainte-Marie, dan la sal d'onèr, in. Isi, on fé tout lé mariaz, dan la sal Almous, in, rebatizé sal Almous. É mi voulé dir du fon du kèr, mi voulé remèrsié, bien évidaman, Axel Gauvin, in gran mésyé, sé in moniman, voilà, de la kiltir kréol. Mé salié osi le travay ki la été fé par Olivette, parske zordi, moin la dékouvèr in pasioné, in pasioné de la kiltir. É moin lé la, moin sra la pou akonpagn aou. Le konsèy minisipal sra la pou akonpagn aou. É zordi, i fé plézir amoin, néna dé zéli la, mi voi Marie-Line, Marie-Line ki lé touzour la, partou. É Jean-Louis ki akonpagn, dé zéli ki lé la. É mi voulé osi remèrsié lé zanployé komino ki lé la, Olivette, tu as raison, ki la aksèpté. É sa, sa fé gran plézir de voir. É d'aksèpté zistoman k'on puis mèt an plas, lésé sèt libèrté o zan. Parske souvan, défoi, lé vré sak ou la di, mon shèr Axel Gauvin, sé in andikap, souvan défoi, pou lé zan. Sa, par kont, parske kan li lès ali, li mèt ali alèz, li lès ali koz son kréol la, bin, li san ali lib, li san ali, fransman, li lé pli alèz. Mé sé in vré andikap, on se rend pas compte. É ki komans dayèr a lékol. Sé a lékol ke sa komans. Parske kan lo marmay i ariv, li koné ke parl kréol, li lé la. Tout suit, ou blok ali, ou di ali konmsa, mé non, parl pa konmsa, pa konmsa, i fé sa. É apré, i fo trouv la manièr. Sé sa k'i fo mèt an plas. É moin, j'ai compris tout ça. Sa fé lontan ke j'ai compris tout ça. É zordi, i falé bien trouv in pèrsone pou port sa. A travèr sa délégasion, bin, j'ai trouvé la femme de la situation, j'ai trouvé Olivette Taoumé, é mi remèrsi ali du fon du kèr, o non de tout, d'avoir aksèpté sa é d'avoir lansé se miz an plas, sèt, koman dir, sèt shart bilingwis isi a Sainte-Marie. Mèrsi a tout, é bin, je passe à la suite. Voilà.